Pada suatu hari, datang seorang wanita ke apotek. Dia datang ke apotik untuk membeli obat yang bisa menyembuhkan penyakit flu dan batuk yang diderita anaknya yang berusia 10 tahun. Dia mengatakan anaknya mengalami flu dan batuk berdahak selama 2 hari. Hidung tersumbat dan sulit bernapas saat tidur serta dahak yang dikeluarkan kental dan berwarna kehijauan. Selamat siang Bu, perkenalkan saya apoteker Deborah di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk dan flu Ibunya dengan ibu siapa ya? dengan Ibu Lili Mare. Oh iya, obatnya untuk siapa ya Bu? Itu anak saya, Keluhan yang dialami seperti apa? batuk, demam. Udah itu dahaknya berwarna kehijauan. Usianya sudah berapa Bu? Udah 10 tahun. Disertai dengan demam? Iya, serta dengan demam. Baik, sebelumnya sudah diberikan obat apa saja? Ada obat kedai itu insana. Oke baik Bu, sebelumnya saya ambil dulu obatnya ya Bu. Ya, kedai. Ya Bu, Fluvabric sirup diminum 3 kali sehari. Ini obat untuk flu dan batuk yang disertai dengan demam. Ya, ya Mbak. Oh ya Bu, ini obatnya bisa menyebabkan kantuk dan juga tenggorokan kering. Sehingga saya sarankan anak Ibu setelah minum obat ini bisa istirahat, lalu minum air putih yang banyak ya Bu. Ya, bisa istirahat yang total. Di sekolah jangan jajan sembarangan dulu seperti jajan gorengan ataupun es. Di rumah juga dihindari dulu untuk makan makanan yang berminyak dan dingin. Untuk meredakan susah bernapasnya, Ibu bisa membuat air hangat, kemudian Ibu suruh dia menghirup air hangat. Gitu ya Bu. Ya. Oke, kemudian apakah Ibu sudah paham dengan apa yang saya jelaskan? Sudah Mbak. Apakah Ibu boleh mengulang informasi yang saya berikan? Ini obatnya dimakan 3 kali sehari atau 5 mili. Udah itu obatnya mengalami kantuk, berarti anaknya harus istirahat yang cukup, tidak boleh makan makanan yang digoreng. Udah itu kalau di sekolah nggak boleh jajanan goreng-gorengan. Terus kalau masih dia sesak, dia dikasih air panas, lalu uapnya itu dicium biar nggak sesak. Iya betul Bu, kalau dalam waktu dekat ini anak Ibu masih mengalami itu, Ibu bisa sebaiknya membawanya ke dokter ya Bu. Ya, Mbak. Ya Bu, ini nomor telepon saya, Ibu bisa menghubungi ini untuk bertanya kepada saya tentang apapun. Ada yang bisa saya bantu lagi? Nggak ada lagi Mbak, udah jelas. Tidak, terima kasih ya Bu. Iya, Semoga Mbak. anak Ibu lekas sembuh. Amin.